yıkıcı bir etki bekleniyor mu? Tabii günlerdir konuşulan sistem nihayet Orta Akdeniz üzerinde dün öğlen saatlerinden itibaren oluşmaya başladı. Ve bu oluşum enerji ve güç kazanarak Yunanistan'ın güneyinden Rodos adasından geçerek bizim Ege sahillerimize cumartesi gece geç saatlerden itibaren vurmaya başlayacak. Pazar günü sabaha karşı İzmir merkeze ve sahillerine ulaşıyor. O zaman sahil kenarında kimse olmasın mı? Pazar günü sabah saatlerinde, öğle saatlerinde çok yükselecek o şiddet. O saatlerde vatandaşlara sokağa çıkmayın der misiniz? Kesinlikle pazar günü dediğim gibi bütün o hava şartları olumsuzluklarla birlikte geliyor. Özellikle öğlen saatlerinde fırtına, bu tropikal fırtına etkisini tam hissettiriyor. İzmir ve Ege sahilinin tamamında. Dolayısıyla saatte 120 kilometreye varan rüzgar hızları, 100 kilogramı yer yer bulabilecek kuvvetli metrekarede kuvvetli yağışlar, denizin yükselmesi, bunlar hepsi ciddi tehlike oluşturuyor. Vatandaşlarımız gerek kalmadıkça, ihtiyaç duymadıkça zorunlu haller dışında dışarı çıkmamalarını biz tavsiye ediyoruz. Aksi takdirde tehlikelerle karşı karşıya kalmalar kuvvetle muhtemel. ensonhaber.com. Tıklayın, haberiniz olsun.